Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dong taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint John Capistrano ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m longe. Saint John Capistrano nø Italy móngdàn Abruzzi rvzì rvgaq Capistrano taq shuq yà ngà nø Peru móngdàn taqø dvrá updi paqzí svng cv̄nshì dá ngí ang lvpat 27 nǿng taq Peru móngdàn ò øpshu tiq gǿ bø̀n ráì we gø íe. Ang nø màdvrá we bv̀nlì rì vsvng kaq vmupvm we bv̀nlì tvrà rì svng ang taqkèní vgv́m lún ráà we ínìgø AD 1416 nǿng taq Malatesta taqkèní we wamà svng gvcvt vtvl we vhǿm yà ngà we íe. Saint John ang taqkèní móngdàn mòngzv̀llv́m tvrà nvng shvrv́m shvráshìlv́m tvrà dvpvt dì ráì we kvt ang kaq svng rvgaq vdòng dvjáò we gø vhǿm yà ngà. Wedø rvgaq vtung vdòng rúng vdu we rvtø̀ taq ang vdè tiq góng nøt mvcø̀n rì svng gø shvlá wa dvtøpshì lún ráà we íe. Saint John Capistrano nø we shvrà kèní pø̀í chv́ngshì nø lutshì lún yà ngà. Saint John angò yøpnv́ng shø̀ngran taq vtv́nshì ráì we Saint Francis ò kà tà we taqkèní mònggv̀n rvgaq svng bvttut kanglv́m nøt rvtshì yà ngì. Saint John Capistrano nø ang tung shì mvrung dvgvp Peru mvgàmcè tiqmè nvng dø̀ngku shvzøngshì yà ngì we gø íe. Inìgø welòng dø̀ngku shvzøngshì we tvrà svng cà nò nø Saint John svng Francis shvrúngshú mvdò svng zv́ngshìlv́m dvtu yà ngà. Wervtø̀ taq Saint John nø lvpat 31 nǿng yà ngì. Siena wamà kèní Saint Bernardine nø angò shølshú svra tiq gǿ yà ngì. Saint John Capistrano ò zùngrúng rvmnvng tiq pè í we Yakuq taqkèní 40 nǿng døp Saint John Capistrano ò dvbùshv̀ng bv̀nlì tvrà taq tubúm a ráà we gø íe. Saint John Capistrano nø Saint Bernardine nvng dvbùshv̀ng bv̀nlì taq 9 nǿng døp cv̄nshì bǿì mèpvng AD 1425 nǿng taq shvrúngshú vyā svng kv́mshì lún yà ngà. Wemèpvng Italy móngdàn ò myuq gvbà rì í we shvrà vrv̀m rì taq angò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄l ráà we íe. Wervgaq taqø Saint John Capistrano gvzà bø̀ngshv̀ng ráì nø ang taqkèní noqngø̀m tø̀ngnø vtv́nglap shvrà rì taq vsvng gorø 20000 nvng 30000 gø rvzé hø dvkǿmshì lún we shvrà rì taq mòngkà dvshvng yà ngà. Italy móngdàn tìbòlap vl we Brescia myuq taqø vsvng 126,000 gø svng Latin dvcì kà kèní mòngkà dvtú nø kà tvlēā yà ngà. Angí mòngkà tún lú ngò we rvtø̀ taq záyv̀ng ziqyv̀ng angpv̀npv̀n gø shvzǿmā we í nø angò shv̀ngkà rì nø móngdàn vtv́ng rì svng gø vshvng yà ngì we íe. Saint John Capistrano nø Saint Bernardine døni kàngpè Yesu ò ngór dvgùng svng shvring shvtà we dangrì kèní gvzà bø̀ngshv̀ng we gø íe. Saint John Capistrano svng AD 1426 nǿng taq shvbín koqkvm nvng cing we gùn dvtupshú tiq gǿ ku dvtú ráà nø Italy móng Sicily zø̀nlung rì taq vshvr we vléshì we kv́mnøt tvrà rì svng dvcøp nø tvrà shvdønga ráà we íe. AD 1431 nǿng taq Saint John nø Franciscan shvrúngshú mvdòò shølshú vgō tiq gø bø̀n yà ngì nø Bohemia, Austria, Pyindit, Poland nvng Palestine móngdàn rì kaq svng shvbín koqkvm vbat vbibat høqshaq shvbín koqkvm gvcā ku bv̀nlì rì we tiq gǿ gø í yà ngì. Constantinople vrø̀l bǿì mèpvng AD 1453 taq ang taqkèní Hungary nvng Europe móngdàn rì svng shvrv̄mlv́m nvng Turkey svng gvcvtlv́m dvpvt cø̀ldvp taqø shølshú tiq gǿ ku dvzaqshì yà ngì we íe. Saint John Capistrano nø Hungary dvcì rì dvhø̀ taq Crucis mvjv̀n svng vrìng yà ngà. Ang taqkèní mvjv̀n vgwépā svng shøl nø Yesu wurgáng svng hà ngò taqsórí mvjv̀n svng jólún høq shvrē tiq gǿ wáshì yà ngì. We mvjv̀n vshø̀m shvla vlē bǿì mèpvng Zing John tiq gǿ gø lvpat zíshì vdu yà ngì we íe. Mòngkà vtashìnøng we gǿ vrv̀m kaq svng oqà.